Filipino food ranking. Lechi. Uy, foreigner. Nilchikoy, bad boy. Number 10. Yes. Lagang baboy yun. Honolulu. 4. Ano Honolulu? Halo-halo! Porca de Bayor. 8. Yes. Pakistan. 9. Pakistan? Kailan naging ulan pa? Dati Macarena. 7. Tzatziki. Gago, tapa na lang yun, di mo pa masabi? Chicken salam. 3. Biscuit. 6. Nanggagago to ah. Chicken bodobo. 2. And number 1 is? Palabok. Palamakya. Walang hanggan. Sorry. Dami nagtag sa akin dito. Go, Echo! Parang alam ko na to. Sorry po.